21st century haya khe ba ekobingso shatabdini Tipra hasteni Tiprasarok mai chayawi thwilai tongmani joto hani bwsarokni thani koktwma kwrwi. 184 jona rajarok, bubagrarok chai thangmani hasteo Maharaja hwnjagwi hayung gwnangwino borom manwi tongnai laibuma gwnang hani bwsarok thabolong tei laiphangrok rwui chaui ok upungya wngwi thwilaimani patimung huijagwi tongmani hathai besero ok pungya wngwi bemar manjagwi langma sacholaimani, langma arilaimani koktwmarokno naituknani bagwi homnino Kok Tripura hathai, hachuk, bolong, twisa rogo beraimani. Kok Tripurani o koktwmarokno nugwino Tiprasa sikla siklirokbo tabuk kha bachalaijak. O hai kheno lai thangjak 23 May 2018 ni salmario kotor patimung patiwi thangjago kha. Longtrai Valley Bidhan Sabha amchaini bisingo khopjaknai Samunoni Manikpurni Rabi Kumar Waja kamio. Haino hai uanama singcha kothoma tikhlai twi phaimani Kok Tripura. Chubakha Tripura sak baksa motha. Kha tongkhe dophani lukurokno hamjakmung tongkhe nai naibaidi waisa. Koktwma wngkha Tripura sak baksa motha Manikpurni Rabi Kumar Waja parao takhuk Nondi Kumar Tripurani logisong Ghatirung Tripura tei bisik tham umorni sajwk Sobita Tripura mai ma chayawi, tha rwgwi chawi, laiphang rwgwi chawi, ok pungya wngwi ma tongmang ma tongmang, sak hamya wngwi, sak nainogo kwlaiwi langma ari langmani koktwmano Kok Tripurano sahormani, Kok Tripurano mangpili tisai phunuk hormani. Aboni yagulo Kok Tripurani samono amchaini koktwma thumnaino chwng rohormani. Thangnai srang salono chini koktwma thumnai Manikpurni a Rabi Kumar Waja parao thangwi naimani. Lama kwrwi, phirang kwrwi, nwngjaknai twi kaham kwrwi nugwino mwlang chawi ma tonglaimani. Nondi Kumar Tripurani nukhung simiya. Kamio habwi kha kheno kamini joto lukurokno sao, lama kwrwi, phirang kwrwi hakchal hachuk kamio dokchi ba nukhungni lukurok o hai kheno bolongni tha bolong haya kheba laiphangrokno rwgwi chawino ok opungya khe tongwi ma tonglaimani koktwma. Bemar manjaklaimani koktwma, sak hamya wngwi tonglaimani koktwmano sawi khwnarikha Kok Tripurani adongno tei Tripura sak baksa mothani adongrokno. Nao in noni je Rabi Kumar Para, mo Rabi Kumar Para na? Hingke nao para ni bagwi tma bi ba noni subida osubida tma? Abono sago. Chwng khe naio tabok chini ek number lama. Lama. Ek number chini current. Akhai nini lama sobai ra khaise, tabo bai bagan kwrwi tongmani karon khai miya bo chwng. Thaili phaha bo khai chwng bono kandir khai phago. Sobono phana bo chwng, jara sukti gwnang borok khaise phamango. Ang twi durbolota borok khe so thaili no haino songma hogo. Akhai chwng khai bo tma la. Chwng rego gari si paiya. Soboni bagwi chwng lama dorkar chini, current dorkar, akhai mwtwi guri gurma, kisuta chwngno sorkar sahajyo khlainani bagwi chwng sobono kintu uddesyo, kintu bai bagan chwng, bagan to chwng, lama jodi pago hinkhe se bagan to jani ja sakhe khainai. Khainai. Nwng kaisa khaila bagan, nono swrwng ar kaisa khainai. Akhai nono swrwng ar kaisa khainai chini subti subti bagan prosut wng thango. Wng da wng nang ya? Ek number lama se kwrwi. Ek number khe chini asol main khe bonchit wngmani lama de se chwng bonchit wngo. Lama bonchit wngwino chwng tabok mui phana thangkhai tini tabok sagam wngwi se. Sobono kalbang bai chorhoi thangno. Ya se twi no basa twi kutung khe chwng sobono bazar bogwi ki sap tamang nai. Muya phaijang phung phaimiya cho, tha phaijang phung phaimiya. Abar bek khai chong, So thano ru chai ma tong jago. Hingke, thik ase. Ma khainai, sorkar ma nainai, ekdom o bwrwi bwsa thwijaknai, bwrwi thwijaknai, oboni bagwi bo sorkar kintu chwng ma nainai, chwng obono dabi khaiyo. Kintu Randi dukni bo naiya chini para go. Randi dukni tongo. Randi dukni nai tongo. Nok kwrwi, huk kwrwi, obostha kharap wng tongo. Bwsai berai kang thangkha. Bwsa berai kang thangkha. Obotwi borok bo tongo chini rogo. Lama ma nainai, o lama nai, ek number lama nangnai, current nangnai. Ang bo bini osubida nugwi joto chwng para meeting achuklaiye salaiye. Mairok mai khe bo khangwi charkha. Hinkhe rangkhok puisa jonai koi puisa phari sahajyo joto se gorib mang hinkhe ba para bo. Para nai bo ang naimani. Kono kupon bo maya mungsa bo mangsaya. Tabo 3-4 mas kajakha kono mangsaya to obab. Asta tabo para nasi tamang tongkha. Pura obab wng tongkha, Agartala ro kam khaiyo, Changma para kam khailaiyo. Ihai khe chalaiyo. Mui phagwi tabo mairong pai chama se seja sinwi. Hai khe itwi phaijago tabo para ni borok. Hingke tabuk para onoi osubida wng tongkha tongmai hwnse. Are se ang roja hwnse kirima wng tongkha tabuk. Bobisot tma wnglangno hwnwi chinta khai tongkha. Mui phagwi chaima tongo tabuk o para aswk jora wngbai tabuk tabuk. Khwnawi kha riyok laimani, mangpili nugwi kha samani. Haile taklai 2018 ni chongbari o Tiprasa lukurok laibumano swlainani, jwngjalno yakaknani, hamya tongmungno yakaknani, maya tongmungno manani, machaya tongmano machanani hinlaiwi khatung khaja khe haphang swlai laimani. BJP ni bana tei IPFT ni bana rokno khaklabo romwi nalaimani. Tabuk phano nok nukhungo khatijak kho a mari. Haphang khanairokni mari, haphango tongnai bodol kainwini mari. O hai kheno wayingo sibai sibai khe BJP ni banano hamjagwi nogo nogo tisai tonglaimani mangpilirok kai phaimani chini camera o. Phiya Nandi Kumar Tripurani nukhungni sajwk okra kalangwi thangjaknai korkom mai buya abo buya bisi kaisa tai taldokni umorni cheraino wayungo muthoi tongmani mangpili chwng nugwi kha. Bwsajwk okrano nukha hinkhe'-no chwng swnglaikha, "Lekha da pore?" hinwi. "Poreya," hinwi sai khwnarikha. Nwng pore de pore? Poreya. Nwng huk khlai tongo. Phiya tangwi haphang salainani hinwi, tongmung salainani hinwi, hamkrai tubunani hinwi chati yoklaimani yak ulobo Tiprasarok mai mache wngwi sak dera laiwi thwilai ma tonglaikho. Tangwi aswk bigra wnglaikho Tiprasarok. Tangwi mai machaya wngkho Tiprasarok. Tangwi ok uphungya wngwi horo ma thulaikho Tiprasarok. Boro pherkha. Tangwi mai kwrwi wngkha. Tangwi bigra wngkha. Tangwi ba samung kwrwi wngkha. Swngmung kwbangma. Phaidi, puilano bahai khe thwikha takhuk Nandi Kumar Tripurani baithangni hik tai sajwk Sobita Tripura. Khwnai nailaiyano. Be joto sago tama nao mai mwchaya phu, tama phu himani hinkhe tamani karoni mai mwchaya? Abo sai khnarlai. Khai joto je baksa jolai tongo, khai jrong mani bo, ake no mangbo debe sisa rok, seni rok. Khai no san bo char jani khai, ake no suji aga mairung pai jani khai. Dubbo pai jani khai, suji aga. Hinkhe nono parani borok kono sahajyo khai de khaikha? Ake parani borok oboisyo khangwi rijak, rang puisa, mairung bai kha, khangwi rijak. Hinkhe no hospital thangmani, bo hospital thangkha puila? Puila khai chwng Manipur thango. Erpor khai boro thangkha? Bo khai o Thinima, akhe kaisa kului. Bo khumno klang thango. Erpor khai mato buma sipuk gan. Buma no boro talang thangkha? Mana klang mani khai munu klang o soli dago. Soli dago. Erpor khe tamo kha? Erpor khe tamo bo lumani age che chuchi buru ja silen sin ai ai khai. Ulo khe? Bini mare sadi phur jakhai 12ta somoi khai bo mare pran thana ola phle. Thangkha. Thwikha. Erpor khe nini chwrai thwiyo hin khna mani? Subukai buma thwikai, doctor no ang saka, sir, hakhe hi, hi, chong tong ha, tama upai ong sinai bo, tama khe mang sinai bo, hai, tai na ba khai, thila paila, khai, tau sakai sala khai, klang ra di, tong khai, nama ong hino jephun nung kam jai, hika budi, aro nong song abar phi phai di, hai mata doctor sago, hakhe lama dusi thwilang khai, sabo. Bo lama thwi? Hospital de thwi na lama o? Kem tola go. Kem tola o thwiyo. Isi, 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 sajwk ba. Thwiyo, lapra go phle. Isi, isi thwi phle. I pis thangnai lama. Khai, borok si choli liang thama. Acha, si moto pran no. Hingke thik ase. Hingke aro elaka to chini ingo tongo he. Hingke elaka ni borok mane bolte chini MLA ba angko ba SDB bok tma rok sakana no ba kono saijo rwkha. Saijo rwmani tabuk, du packet sa rwgo, khe rang 200 rwgo. Abo se boro? Du batai thung thangnai ja, 300 rang mungya phuma to. So, je bini bai bini ang khayoka. Kolong kolong ma rw haple ake aro sui aro gala ga sai pai tuma khayo, ake du gala hai. Acha, abo da. Wngkha se. Nono saijo rwnai. Aro je, mane, chini MLA babu kuno kok sawi saijo bini kok twi khlai, khlai kna ble kaisa se ektu. Kaisa kok je khaina kiri kok kai. Khlaiya kho. Hingke bo bru hojak hwnmani. Je, no, ekmatro rang 200 rw matro MLA. Rang 200, MLA. MLA rang 200 rwkha. MLA 200 rw, akai bupha, MLA bupha matro 200 rw. Oh. Se thangma salo, hapta thangma salo. Oh. Kamini joto lukurokno sanlaikha. Abo buya mai buya khe kalangwi thangjaknai nukhung. Nandi Kumarni nukhungo sajwk khoroktham tongmani tei sajla khoroksa mai buya abo buya khe kalang thangjaknaino mwthangnani hinkhe haphang chubachu riya sak. Bono dud eba abok twi khanwi manya sak mwthangwi manglak. Aboni bagwi doti dotino haphang chubachu rithun hinwi nukhungo tabukbo mai macha wngwi ma tongmano yakakmung rwna bagwibo haphang chubachu rithun hinwi. Noro rwjanai nangnai. Bwrwi kiri bwsa kiri, bwsa bwthwi rok kopor bwsa lang hintu. Hingke je jagago bono posu palon nangnai beti, posu palon ko chwraino palokna bagwi. Ar tabo. Chwrai to durni borok. Bwrwi thwi thwijana kiri ma tongo tabo. Abo bakchogwi thwi thanai. Mai buya abo buya abo. Bwrwi sa taratari khaina na ar tabo. Sa photo photo na nangnai tini khna. Kamini lukurokno chwng swnglaikha, o jwngjal bahai khe yakaknai, langma bahai khe hamkrai phainai, borok bahai khe ok pungwi mai ma chanai. Joto kamini lukurokno sanmung, puila nangnai lama, aboni yagulo phirang, aboni yagulo twi kaham tei rwngrok hwnwi. Aborok borokni kamio thangwi sogwi ya khe, lama man ya khe, thanglaisani kaham kwrwi hinkhe, mwkhwtwng thaikhwtwng phalwi chanani, thailik tangsa phalwi chanani, muya phai phalwi chanani, borokni lama kwrwi hwnwi. Poja poja aswk kwchalma hatio thangwi phalwi maya wnglaiwi, lama ordek thanglaiwi, haini hai borokni mwkhwtwng thaikhwtwng rokno rwui ma chalaimani kothomano sai khna rikha. Abagwi haphangni thani puila lama, phirang, twi, sak ham tei rwngni sepsarokno dakti dakti rinani bagwi sanlaikha. Hingke bo tabok bini poribar tok obosta choli tongo. Bwrwi thwijakha, bwsa thwijakha. Hingke nogo mai kwrwi, nogo rang kwrwi. Bini to emon bonchito no nuk phaijak mokol bai. Chwng sana nangya. Hingke chwng samani bade no mokol bai nai phaijak. Hingke bono tabok sorkar hoite bini kelem twi nok twi khung chini ridi. Nok tongwi phang chana mai kwrwi khai, he bonchito se. Bono nok huk ya mani. Je bono gorib no sorkar hoite sahajyo, tama no sahajyo khaibo sorkar. So sahajyo mankhai bini kintu upakar tongo. Hingke tabok bini bwrwi tong dakse purbigo bini poribaro kaje gorib poribar to kaisa no yokong chaima tongo bo. Kaisa nroi yathai hong chaima tongo bo. Kaisa nroi go haba nok chaima tongo bo. Kaisa nroi je Agartala ngo Tolasi hingkamo borok kam khainai. Jirania rogo thangwi kam khaijak jaga tabo songpuk nai di bono. Ge e hai se kulok ya bini. Train station na thangjak. Train station bini thangjak. Sudu bumung ya. Oto chwng 65 poribar ni bara ni. 2 taka, 2 taka mairok ni se bondo ri msago. Borok bo thangjak ke. Kaje? Bondo ri msago. Se karone chwng. Abo sudu bo saichung ya. Tabok to boba so bonchito. O swkango je khanglai mani, bono sahajyo khailai mani se. Je homang no homango, je homang no homang ya. Ka joto se, iri ko su tongla 65 poribar. Tongmani sini ni koyok ek poribar. Bobo koror kum khaisi chole jago. Hingke bro romango koto sesaro homango, jara kori be gilesaro homango. Tobo pran dan khainani hinye bono. Ahi tei chwng chole jal, chole ma tongo. Akhai nong je, guri, chwng bachainani thangkai. Mui kuthung phaija phung chwng. Phaichana dorkar. Thai kuthung seja phung chwng phaichana dorkar. Somoi kai, chas tolo bo nango. Bo phung chwng hoi goi, ngo gari bogoi, gura bogoi chwng phaichana dorkar. Sobutui kandir khai phana bo chini lama se somosya. Chini current kwrwi, rasta ghat kwrwi, akhai chini rogo ekta ringkua gam kwrwi. Tabo sudui tini mungya. Sobutui, sobutui chwng je kono party chwng khaiyo khaiya ya. Se party Kintu je somoi sobai khe borok chwngno omuk party se phaidi hinwi kintu yak siyani duna. Yakung rwmani duna chwngno. Hiki khaiyo chwng je parani borokno. Hinkhe jahate mang thangkha je kono party hinkhe ang party kaisano saya. Hinkhe lekha sujug subida chwng rwya. Oboni bagwi chwng tabo bonchito khlai tongo parago. Keno hora je tabok, tabok je achaimani jora sai thangkha, ergo char piri thangkha. Char piri ke je chwng Char piri mane koi bosor? Wa ba ba. 400 bosor? Jora. Ayung ni sani jora se hinkhe ba ko chwng char piri. Bonto chwng Birchandra, Birchandra, Dobdon, Ravi Kumar, Sati Kumar. Sati Kumar. Char piri. Char piri wngkha ya. Lama to hachim wngkha chwng char piri tongwi se rwgo. Char piri pati khagwi se. Chwng lama to hapo subida kwrwi chini. Yang kok Tripura thangnai bisik bwrwi romwi hatai, hapong, hachwk, twima, twisa rogo naituk naitugwi Tiprasa rokni jwngjal mai ma chaya ma tongmani, phirang kwrwi ma tongmani, lama kwrwi ma tongma rokno koktwma swnamani no kha phurjagwi amchaini Tiprasa sak baksa motha hinwi siklarok bachalaikha. 26 kamirogo berai beraiwi bo Tiprasarok mai ma chaya ma tong, sak hamya khe tong, jwngjal kwlai tong, sak deraui tong, aborokno naituk naitugwi mobile bai koktwma swnamwi koktwma thumnairokno rohornani, haphangno phunuknani tang bwtang nahar laikha. Hai kheno tal tam, tal bwrwi romwi hachwk kami amchaio berai berai koktwma khlailai tongmani koktwma sai khwnarikha kok Tripurano. Chwng Samna RD block under ni Manipur ni bisingo ni kaisa Ravi Kumar Wajapara ni. Hwnkhe chwng je chini borok kwlai tongnai rokno ba je kwlwk tongnai rokno chwng mane chini Tripura sak baksa motha ni hoite chini ekta committee tongo. Hwnkhe ang so committee ni secretary hwnjago. Ani mung Prosenjit Tripura. Hwnkhe chwng srogo je para para go chwng onekta para go bo thangwi naijak mwtwi hai mini khe se aro hamya chaya kulum kwsa onek bango chini kom pokhe 25 hoite 26 ta para go chwng gorong naikha je bana mwtwi hai kebo kebo mai machaya hingwi thwigo hing khnago kebo kebo nini rang kwrwi poisa kwrwi je kuno wngo hing khnago hingkhe chwng siboni bagwi je chini sombok chwng mane borokno chuanani bagwi ba borok chwngno sahajyo bimani bagwi chwng borok siboni bagwi kok khe thani phung borokno swnam phaiwi chwng. Chandra Sen Tripura, ang khe Tripura sak baksa mothani assistant secretary. Hingkhe chwng khe chongo je chini uddesho chwng je somaj khlai tongnai rokno bino naijanai, tma khe tisajanai, bo jikya tma wng tongkha. Aro muni khlai bising bisingo onek chini borok khlai tongo, chejakya, sorkar waisa phung thangya, kuno sorkar siya ba police ya, omo hai jiga tongo, chwng urugo tma khe sirijanai sorkarno, tma khe sujug subida mangyanai, siboni bagwi chwng bino research khaina bagwi chwng tini iro kok Tripurano ring khe bogo Ravi Kumar Wajapara je gothona khnagwi je nok kaisani nokphani duijon thwi khnagwi chwng siboni bagwi chwng iro kok Tripura ring tubujak omo hai khe chwng joto jigago chini chwng je nainai kha chini Tripura para ni Manipur elaka go prai 25ta para tongo, 25ta para go joto para ba omo hai khe nugo, hinkhe chwng omo hai hinkhe chwng jeswk tongdi kwlwgwi tongnai soni bagwi je mungsa chini Tripura rokni je kuno help manna bagwi ba riphur rwna bagwi chwng omo hai khe berai naio, simi twi chwng iro kok Tripura ring tubugo. Hingke chwng naikhe je borok tabuk nokhoni duijon thwigo hingke khwnakhe chwng borokni bagwi sorkar rok je kuno borokno sujog subida khainani bagwi, subono action nanani bagwi chwng chini Tripura Sakbaksa Mothani bwkhak bai borokno hamjakmai phago ba borokno chwng saklai rwgo. Hingke chwng subono paiya chwng sudu borokni mangya aro je kwlwgwi tongnai, je thwi tongnai, je thang tongnai, je machaya tongnai, borokno bo nainani bagwi sorkar rok ba je kuno MLA, montri, hingke minister, PM, CM hingke ba je kuno montri borokno chwng mane chini committee ni bwkhak bai borokno chwng mane saklaijago, hingke borok bo mane i kokno chini kokno narwknani bagwi borokno chwng hambai yaphargo. Tiprasarok mai machaya wngwi ok pungya wngwi ma thumani. Mai machaya wngte wngte bolongni thabolong, laiphang, gandri, abo herok rwui ma chalaimani koktwma kwtal ya. O langmarokno swlaimung tubunani, o talikharokno swlaimung tubunani hwnwino haphang swlailaimani. Kwtal haphang tubuui jwngjalrokno yakaknai hwnlaimani. Phiya tabukbo talikha swlaijakya kho Tiprasarokni. Tabukbo jwngjal kakya kho Tiprasarokni. Rwng kwrwng wngnani, langmano buini sephano swkango tlang thangnani, kaham kok wngnani imangrokno khibiui se rigradi. 184 jon rajani bwsarok, Tripura hasteni bwsarok tabuk pha se mai machaya wngwi langma arilai tongkho hwnkhe, bophoro chwng bui bai kaisa dopha hwnjak sinai, bophoro kaisa rwng kwrwng dopha hwnjak sinai, bophoro hamsa sinai Tiprasa dopha, bophoro rwng kwrwng wnglai sinai, bophoro jwngjalni yakakmung manlai sinai, swngmungni phirokmung sabarwi mannai. O uanama swngchar tongmungo sabo yak romwi tisanai, sabo songnai lama, sabo swkang swkang himwi dophano sosa sinai. Lengya kho, naharwi tongkho, jwngjala kwlaijak, biyala kwlaijak, mwnago tongnai, hachugo tongnai, kwbangma ok pungya, mai machaya khe thwi tongnai joto Tiprasarokno. Takhuk, nwng swkang sidi, nwng swkang himdi, dophano yak toldi hwnwi. Sabo himnai, sabo yak tolnai, sabo khorang sahornai, sabo yak sotonnai, naharwi tongkho, himdi, phaisidi, yachaksidi, yak tolsidi hwnwi. Bureau Report, Kok Tripura.